Amé la femna tanben, qu'es un bocin coma ieu. E alara, ai parlat, ai entendut parlar de Muriel, etcetèra. E al cap d'un mes, me soi dit, aquò que tot me veniá al cap, tot me veniá al cap. Donc, ai aprés una lenga sens lo saber. Sabiái pas que parlavi lo patoès. L'aviái pas jamai parlat. Ara, lo parli pas, parli enquèra, quand même. L'aviái remosat. L'aviái remosat. Oh, oh. Ai fach un pichon monet per aprene la lenga milua. E ieu cresi qu'es vertat, per ieu es estat vertat, perque quand on es pichon, après parlàvem pas que francés. On esconta tot. Alors, aquí, quand aprenes a 7 ans, es pas parelh. Es pas çò meteis. Èra vos, drollet, aquí, que veniatz d'una familha ont parlavan pas? Ma maire lo parlava, mès lo parlava pas a nosautres. Jamai a nosautres. Oui. Nos avèm, perdonatz-me, mès aquò se fa pas, mès per situar dins lo temps, en quina annada se passava tot aquò? Tot aquò se passa dins las annadas 50. Dins las annadas 50. E alara, un drollet coma vos arribava a cò d'aquel oncle que parlava... Ah, oui, tot lo monde parlava patoès. E que vos, cossí vesiatz aquò? Ah, per ieu, plan rapidament, l'ai comprés. Alara, l'escotavi, e tot, per ieu i aviá pas de problèma. I aviá pas de problèma. L'escotavi, le compreniái. Lo monde que veniá disiá: «Tè, me comprenes quand te parli?» «Ò, ben, mès te compreni.» Ah, bon, alara parlava patoès. Si que non, parlava pas patoès, eh. Èri enfant e fasiá pas res. Parlava pas patoès se compreniái pas, ieu. D'acòrd. E compreni. Alara, tot lo monde a comprés que compreniái, e alara, tot lo monde parlava patoès. Mès a quin atge? Ò, ai començat a 6 ans. 6 ans. Pichon. Non, cresi pas. Ai començat a 6 ans a i anar. Gardavi las vacas a comptar de 8 ans. Passavi totas las vacanças d'estiu dins la bòria. Ont aquò, aquò? E aquò es a mièg camin entre Galhac e Albi, a Aussac, exactament. Exactament. Dins Tarn. Aussac? Aussac. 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 E que fasiáu aquí, dins aquela bòria, coma trabalh? I aviá de policultura, i aviá de blat, de blat amb, sai pas, d'òrdi, de civada. De vinha. De vinha e de... Pas gaire de vinha, non? Pas gaire de vinha. Aviá de vacas tanben. Uèit vacas. E de far, uèit, èra plan. Èra plan. I aviá un vintenat d'ectaras. Un vintenat d'ectaras. E, bon, se fasiá uèit vacas, amb las vacas aviá lo blat. Trabalhava las vacas tanben. Trabalhava, aviá lo blat, amb aquò aviá lo fromatge, lo fromatge fresc, que manjavi a 4 oras amb las confituras. Amb las confituras. E i aviá après los pòrcs. Ah, i aviá un brau. Ah, aquò es important, parce qu'a l'epòca i aviá pas d'inseminator aquí. Alara, tota la contrada, quand aviá una vaca qu'èra en calor, disiam pas en calor, disiam èra de buòu. Eh oui, e quand èra de buòu, la menavan a la vaca. Alara, ieu, pichon, Excusa-me, Rémi, ausissètz totes? Bon, va plan. Parce qu'il a une petite voix. Non, non, pas plan. Marc, non? Ah non, Marc ausís pas coma cal, alara. Benlèu, Rémi, se podiás parlar un bocin pus fòrt. Aquí. Ai cantat ièr. Ah. Benlèu lor volètz demandar de causas. Eh? Marc? Vosautres, los fachilièrs, de fachilièrs, i aviá de fachilièrs? Ah. Alara, avètz entendut, i aviá de, se parlava de las fachilièras quand èretz dròlles? E se parlava del masc o de la masca tanpauc? Ah, de sorcièras, sí. De sorcièras. I aviá pas de fachilièrs, mès i aviá de monde de lo vesin que entendiái la, una mamà o un papà. los grands, los apelavi bona mamà e bon papà. E eles disián: "Tè, veses aquel aquí, agacha la bòria, es pas bon aquò, es pas bon, va se passar quicòm." Es pas, èra tot lo mème vesin qu'èra montrat del det, qu'èra guinhat. Ah, i aviá totjorn dins la comuna que se fasián remarcar. I aviá totjorn qu'èran de vedetas, aviam pas de television, i aviá dos que, urosament que venián per vendemiar e tot aquò, que risián. Ah, ben oui. Ieu vesi que a cò meu, quand venián dos artistas aquí, trobavan sus una tot lo monde, sabián totas las novèlas de mos vièlhs. Ah, que èran contents, perque la maire los agradava a dinar e coneissián los ostals, eh. E bevián un brave còp. E las desconfradas? Ah, ben, tanben, oui, las velhadas, l'ivèrn, anàvem despeloflar de milh. Al mes de setembre, aquí, quand s'èra amassat, apèi l'anàvem despeloflar e i aviá de velhadas, mès que fasiam lo revelhon après la revelhada. Ah, mès ieu ai pas conegut aquò. Ah, ben, ieu ai conegut que l'estiu. E manjavan qué? La bòria de julhet qu'arribava a agost. Aquí, coneissi plan lo blat, lo batatge, ai fach, ai seguit la maquina pendent 3 ans, de 15 ans a 18 ans. Fasiái la campanha del batatge, disiái. La campanha del batatge. Aquò coneissi plan, mès coneissi pas la bòria d'ivèrn. Claro. Oui, missonàvem, caliá far d'abòrd las garbas, amb la gavelusa aquí. Ah, la fasiái pas ieu. Ah oui, oh, si, ben si. Apèi la caliá estacar amb un libur. Bon, mès aquò es abans. E quand aviam missonat. Oh, non, mès es abans, dins lo temps, dins lo temps. Ah, ben oui, ah oui, ieu parli de 45, 46. Eh oui, eh oui, ieu parli d'aquò, perque ieu... Ieu la fasiái pas, la garba, èra la maquina que la fasiá. Ah oui, ben, que apèi anàvem seguir, anàvem, nos invitàvem, fasiam de repaisses, de colors vividas, aquí ne manjàvem. Ah, te vòli dire, apèi nos metiam sus la batusa, anar escarpilhar la, perque passèsse coma cal, sinon aquela machina fasiá rum, rum, perque lo blat partiá. Aquò èra ma especialitat, la batusa. Fasián far, anar escarpir sus la batusa, o fasián far a una femna, aquò? Oh, ben oui, mai vai, los òmes èran pas... Èran prisonièrs. Oui, lo sac de blat. Los òmes portavan lo sac de blat, oui, oui, oui. Perque... Portavan lo blat e fasián lo palhet tanben. Eh non, ah, oui. Oh, mès aviam de cotilhons e de pantís, eh. Ieu n'ai pas de pantís. Amé de dentèla, oui, justament. Pantís. Enfin, non. Es vertat que ieu, en aquela epòca, començava a la femna, avant la femna montava pas sus la batusa, non. Non, non, montava pas. Un òme plan, plan lèste. Oui, oui, oui. Perque aviá lo cotilhon qu'arribava a Chinon, mai, mai. Ah oui, ah oui. Eh oui. Eh ben non, caliá de monde, apèi i aviá plan monde qu'èran partits a la guèrra, en 40 a 45, aquí, ben, ieu comencèri aprèp a seguir, e qualque còp caliá servir al repais, me demandavan per anar se far lo servici, aquelas grandas taulas. Sai pas cossí fasián per far còire tot. De polas, e n'i aviá de marmitas, èran bèlas aquelas marmitas. Dins lo pairòl, de còps. Fasián dins lo pairòl qualque còp. Alèra, apèi jovenòta, 15, 16 ans, 18 ans, cossí vesiás las causas? E ben, vos vau dire, ieu la maire se tornèt maridar, aviá 6 ans, ieu. Èra un oncle, e vos pòdi dire qu'aquel oncle èra sevèr, perque agèt un vailet entretant, mès apèi se tornèt maridar, bon. E alara caliá la sièta, caliá manjar de tot. La sièta tan pròpra, après qu'agèt manjat, coma abans. Bon, caliá far la vaissèla, e apèi caliá trabalhar, e caliá pas surament respondre. Aquí, vos pòdi dire, alara grandissiam, grandissiam, vos disi, quand lo fen arribava, me crompèron una bicicleta d'ocasion, donc, perque èra pas question de la crompar nòva, aviá pas d'argent. Mès a partir de 14 ans, anavi a la jornada. S'apelava coma aquò. De qué fasiás a la bicicleta? A la bicicleta? Per anar ramassar de fen. E per tornar de l'escòla, pus vite. Ah, oh. Caliá pas pèrdre de temps, e oui, en camin. E donc, sai pas qué... A la jornada. Ah oui, a la jornada, per chauclar de tabac, de milh. E fasiá caud, sai pas cossí fasiam, perque pensi que fasiá pas tan caud coma ara, perque mon vièlh, ièr qu'aviam pas tengut, o èrem pus rudes que ara, bon, ça c'est sûr. Enfin, chauclàvem, mès que l'argent, lo gardavi pas per ieu, lo caliá donar als parents per pagar, justament, quand de monde veniá trabalhar amb la batusa o tot aquò. Ah oui, se causa, a 2 o 8 ans, e a 2 o 8 ans me crompèri una mobileta, la prenguèri a credit. Èra lo primièr còp que, perque i aviá pas d'argent a l'ostal. E alara, ah, ben oui, l'argent de la jornada la balhavan als parents. Mès i aviá mai de que quand même èra pus milhor plaçat qu'a cò nòstre. Perque donavan pas l'argent als parents. Sabètz ben, tota la familha son pas las mèmas. Per dire, i a de pus gents que son pus gastats que çò qu'èrem, èrem pas gastats, eh. Mès enfin, aquò nos a pas tròp portat pèrdia, perque sèm encara aquí. E ieu l'ai coneguda que fasiá de teatre. T'ai vista au séance récréative. Ah oui. Apèi, oui, anàvem, perque anàvem al catechisme, e quand fèrem la comunion, a 12 ans, montèrem a Mosièr dos còps. Anguèrem a la messa, tornèrem dinar a l'ostal e tornèrem a vèspras. Dos còps lo camin, dins la jornada. 4 fois 8, fa 32 quilomètres, aquò. E urosament que d'escotar Nòstre Sénher, aquò es pas tròp penible, mès enfin, bon, oui, los joves vò vòlon pas creire quand òm vos lo ditz, eh. Ah oui, pòdon pas comprene aquò. Èrem pas jamai malautes, eh, que per l'escòla la mancàvem pas sovent, eh, perque èrem pas jamai malautes. Aviam pas besonh d'anar far d'espòrt, eh, lo fasiam lo matin. Ah, ni mai de sala d'espòrt, se despensava pas d'argent en aquel moment per aquò. E alèra, a 14, 15 ans, que aviás una idèia de çò que voliás far? Oh, pas tant qu'aquò, perque, Dieu, caliá anar sulfatar, eh, aquí, la sulfatusa me raiava aquí los rens, perque aviá pas los rens pro ben. Ieu parlavi de vacas tot a l'ora, mès ieu preferavi trabalhar amb un chaval, anàvem ersar, caliá semenar lo blat aquí tanben. Eh oui, e lo chaval anava vite, quoi. E m'agradava, amb l'aiguita. Fasiá pas de lach. Ah non, fasiá pas de lach, lo chaval. Mès quand caliá far partir las moscas a las vacas, e ben, venián sus nosautres, las moscas, e ben, m'agradava pas. Oui, oui, oui. Ah oui, a las vacas, que tant que cargavan lo fen. Ah oui, mès aviam pas de vacas, oui. E vos, Remi, vos, Remi, èra un bocin recreatiu, lo trabalh de la campanha, non? Èra un dia, non, caliá trabalhar, plan segur. Enfin, vòstre monde, qué fasiá, vòstre monde? Nos avètz pas dit qué fasiá, vòstre monde, vòstres parents. Fasiá, ah, mos parents èran pas aquí. Mon paire èra militar, a fach la guèrra de 35, la guèrra d'Indochina, la guèrra d'Algèria, e èra pas sovent aquí. Parlatz belèu un bocin pus fòrt. Ieu èri en pension, èri enfant de tropa. E ont èretz en pension? Dins la Normandia. Dins la Normandia, ai passat a 12 ans, soi anat en Normandia per far mos estudis. Ai començat a 11 ans, e puèi ai passat lo primièr bac a Rouen, Rouen. Puèi, per passar lo segond, soi anat a Aix-en-Provence. Aix-en-Provence. E i aviá pas de, podiái pas passar lo segond amont. Alara, m'an fach passar dins lo sud, e podiái anar, son trobat segond bac, un còp. E apèi, far la preparacion de Saint-Cyr, soi passat per Saint-Cyr, e soi nascut en 43, en 64, soi sortit d'aquí amb un diplòma de Saint-Cyr. E apèi? Me trabalhava l'estiu. Oui, alors, dins lo Tarn. Las estius, oh, dins lo Tarn, dins lo Tarn. Dins lo Tarn. Trabalhèva, après, ai continuat en l'armada, mai ai continuat, èri plutôt ensenhaire qu'ensenhaire. E s'es passat quicòm quand même, quand ai volut, ieu, prene lo cercle, l'animacion del cercle d'occitan. Alors, diga-nos, diga-nos. Plus fort, Rémi, on entend pas. Mais aussi plus fort, parce que on n'entend pas, on n'entend pas, on t'entend pas. D'habitude, ai de mal a parlar. Bon, alors, sai que ai agut, donc, totes los diplòmes, ai exerçat dins l'armada coma ensenhaire agricòla, un aussi professor, non, entre, soi estat encara al Pont de Cauchadas a París. Ai obtengut lo diplòma d'ensenhant civil de Pont de Cauchadas. N'avèm mai que ieu, perque ieu ai pas fait certificat d'estudi. Après, soi tornat dins l'armada, aquí m'an fach anar dins una escòla, dins una escòla d'ensenhants per ensenhar. E ont aquò? Tot aquò èra de matematica, èra a Versalhes. L'escòla èra a Versalhes. E alara, lo jove qu'ères que fasiás totes aqueles estudis e que anava batre l'estiu, eh? Per ieu, i aviá pas de problèma, eh? E èran doas causas completament diferentas. Aimavi plan ma tanta, aimavi plan mon oncle, e se passava plan, èri pas dins la situacion d'eu. E i aviá plan de cosins? I aviá dos, oui, dos cosins. I aviá, sai pas se i en a que coneisson Aussac, i aviá Rèina, qu'es nascuda 10 ans après ieu, e i aviá son fraire, que Hubert, qu'es partit apèi. Hubert, el, aviá 5 ans de mens. Non, de pus, de pus, de pus. Aviá 5 ans de mens que ieu. E alara, èri totjorn en vacanças, mès èri plan content, perque ajudavi e en ajudar, estalviavi la femna, ma tanta. Fasiái lo segond òme per tots los trabalhs qu'aviá a far. E aquò me donava de vam. E oui, e oui, justament. Me donava de vam, parce que sabiái que aviá besonh de ieu. E coma aviá besonh de ieu, e balhava pas un bocin d'estrena, quand même, apèi? Non, mès ne'n demandavi pas. Se fasiá pas. Se fasiá pas, d'estrena. Non, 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 se fasiá pas. Trabalhava. E ne voliái pas, eh oui, se fasiá pas. Ne voliái pas. Depend aquò de familha. Anavi pas aquí per aver d'argent. Anavi aquí per ajudar mon oncle e ma tanta. E parce que sentissiái que i aviá dos enfants, darrèr, e que caliá far quicòm per la femna, e aimavi plan ma tanta, e l'ajudavi. Fasiá plan manjar? Oui, voilà, es un especialista. Es un especialista, oh, manjar. Dejà la vese, oh. E aquí, vos qu'èretz un vilaton, un vilaton que fasiá d'estudis, vòstras relacions amb los autres joves d'aquí, ne vesiatz? Clar, al moment del batatge. N'ai pas agut. Pas gaire. Non, pas gaire, parce que èrem aussi isolats dins la bòria, aquí, lo plus près èra a 800 mètres. E, bon, a despart del batatge. Nos vesiam pas, cadun aviá son trabalh. Ah, mès al matin al ser trabalhàvem. Mès al moment del batatge, aquò es quicòm que se fasiá mai d'un. Ah, al moment del batatge, oh. L'escuda. Non, disiam lo batatge, non. Cantavan lo ser al repais? Ah, oh. E i aviá de joves? Ah, i aviá de joves, mès èri dels pus joves. A 15 ans, n'i aviá pas encara. Èri sus la batusa, parlavan de la batusa. E ieu preniái lo pinèl, e copavi la ficèla. Oh, èra pas tan dificile de copar la ficèla que de... Non, e quand prenes la garba e que i a de caucidas, de caucidas, la cal prene. Ieu arribavi de pension, e aviá las copadas, e un fistolet, las caucidas, te disi que picava aquò, eh. E apèi i aviá totjorn qualqu'un per me dire: "Pòdes pas me rendre la ficèla?" Ah, oh, alors aquò es pas facil tanpauc. Perqué? Perque cal copar la ficèla al ras del noset. E lo noset lo veses pas arribar. E i aviá pas lo manton, i aviá pas lo manton garba tanpauc. E alara caliá atendre la garba que t'arribava de quauque lhà per me far anar, Oui, caliá dire doçament. N'enviava dos, un sul cap e un per... E alara caliá la copar, aquò pas facil. Al ras, al ras. E aquí me aimavi aquò, apèi passavi, la passavi a costat e fasiá enrolar aquò a la maquina. Ieu çò que m'embestiava lo mai es quand fasián los crosèls. Ah. Amé las garbas. I aviá pas de deserbent a l'epòca, coma fau ara. E i aviá de romes aquí que te rosigavan lo còl d'après. Ah, ouais, ouais, ouais. Las romes e lo... Aquò s'anava. Ara, pas tanpauc, ouais, prevés. Enfin, bon, avètz. Alors, sai pas cossí fasiás, e coma fasiatz, vosautres, e nosautres metiam pas los molons, los crosèls, n'importe comment. E non, e non, per cargar, per la carreta. Caliá far de crotz, eh oui, mas las caliá pas far. Cossí que siá. Ah non, caliá que totjorn lo gròs siá d'acòrd. Alors, caliá que la darnièra garba, oui, siá fàcia al vent, ah oui, fàcia a la plèja. Eh oui, eh oui, oui. Caliá las orientar. Eh oui. Caliá las orientar. Aquò èra çò que... E quand veses aicí lo batatge, te fau lo crosèl, i a pas res que ten. Oui. Èras a Montanha ièr? Oui, mais oui. La fèsta de la mission. Bon, soi anat parlar occitan a la maison. Ah! Vos ai pas conegut. Ah, oui. E ieu tanpauc? Conegut. Aquí, que si. Aviás un orau. E ai cantat tanben, es per aquò. E ben. Es aquò qu'èra. Es aquò fisionomista. Es aquò qu'avèm escrit. Alors, Clara, quand vos entendèm, vesèm que sabiatz far bravament de causas, qu'èretz, i èretz en plen, mès que aquò de còps vos costava. Ah, ben oui, aquò nos costava, mès... Forçat, mès ne coneissèm mai d'un aital. Eh ben oui, mès que nos costèsse, aquò caliá far, i aviá pas 50 solucions. Aquí te pausavan pas de questions, te cal anar far aquò, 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 e totjorn i aviá de trabalh. E coma vos costava? Aviatz idèia de partir d'aquí? Ah oui, partièri de bona ora, d'alhurs, mès après lo certificat d'estudi, quand mèmes, perque a l'epòca i aviá las prumièiras allocacions familialas. E coma èri l'ainada de tres, la maire s'èra maridada e agèt un autre dròlle, donc sèm tres, eh. E alara pòrta pas lo mème nom, mès enfin, la mèma maire. E per tocar las allocacions familialas, caliá anar al cors menager, qu'apelavan. E n'i aviá un a Còrdas al covent.